RVA Rvwàng shv̀ngkà tashìnøng we pèmènvm chvngmaq shvngbe svng pàmvrà. Dèni nø shvlá mvgø̀ ke shøqò we cv̀mré tiq gø vshíshaq íe lá nò we mvbø̀n taqkèní dvtit tvlelv́m íe. Argentina móngdàn taq shvlá mvgø̀ ke shøqò we cv̀mré tiq gǿ nø shvrawun rìí vshíshaq íe wa shvdø ngò nø tvwv̀n dǿng yv́ng gvlaq ma. 12 nayi vlé ráì ke angpè angmè níí lv̀ngdø̀m yv́ng mvyǿ rvt yv̀ngá mà ke vngvt vl da we svng chv̀n vnv́n yv̀ngaq ma. Angpè angmè ní shø̀n we taq ngà wv̄rí cv̀mré gǿ wv̄r svng vkok ngò dá ngí mv́r wv̄m lòng chaq ngò nøng nø ngø wekà shv́mshv́m wa táng bǿngà. Wekvt hí dvgù vnv́n nø ngà gø shøl vnv́nv́mà. Ngàní vní gǿ gø weyv́ng rò wa ngǿshìe wa shø̀ne. Akvt cv̀mré cèmè nø mvmetéá mì cv̀mré mè svng màì rvgèlaq vtiqlv́m gá lòng wa nø bø̀ngzíòe wae. Yadang internet móngdàn dvtøp jane taqkèní shá lúnshìe. Shv̀ngkà tashìnøng we shvngbe svng wa.